Uanamasingcha mangpili kasai phaikha, speed khe doui chalogwi malkhung Alto phaima bai hatio achugwi tongnai bwrwi khoroksano thutaiwi butharwi rikha langma sachuwi jagao no. Obo haino speed khe doui chalok phaima bai malkhungrok obo haino belai kheno hati hai khe ba phalnokrok bai thangbaikha bebakno. Koktwmani bisingtwi saimankha Jobartila hatio Khowai amchai. Tam kok saka khwnai naidi, DD report, Nokbar News. সকালবেলা হঠাৎ করে গাড়িটা এসে এদিকে দোকানের ভিতরে ঢুকাই দিছে গাড়িটা। আহত হয়েছে কই? তো এখানে দোকানের যে মহিলা আসলো, যে দোকানদারি করতো, তাইনে আহত হইছে, আর বাকিরা আহত হইছে না। দোকানের ড্যামেজ হইছে অনেক। গাড়িটা কোন দিক থেকে আসলো? গাড়িটা চাম্পাহাট থেকে আইতে আসলো, খোয়াইয়ের দিকে।